Hejka, nazywam się Oliwia Bugajska, A ja jestem Laura Ząbek. a my Was witamy w kolejnym odcinku Space Talk, gdzie studenci z organizacji Uniwersech na Akademii Górniczo-Hutniczej, czyli AGH, organizują wywiady, żeby dowiedzieć się nieco o kosmosie z naszymi kosmicznymi gośćmi. Uniwersech to jest organizacja międzynarodowa, czyli Europejski Uniwersytet Kosmiczny dla Ziemi i ludzkości. Tak, jest z nami Agata Kołodziejczyk, astrobiolog, opiekunka koła naukowego Astrobior oraz założycielka Analog Astronauts Training Center. Witam serdecznie, cześć dziewczyny, witam Państwa. Tak, może zacznijmy od takiego pytania, jak się zaczęła Twoja droga, jak zostałaś astrobiolożką i jak powstał pomysł na habitaty? Droga zaczęła się właściwie w młodym wieku, ponieważ jestem dzieckiem astronomów. Moja mama, mój tata, moja siostra i nawet mój brat, wszyscy zajmują się astronomią na różnych specjalizacjach, w różnych miejscach. Ja nie chciałam tego robić. Ja byłam tą czarną owcą w rodzinie, powiedziałam nie będę robić nic takiego, co jest nienamacalne, gdzieś kilka lat świetlnych od nas. Przecież po co to komu jest potrzebne, tak? Są to jakieś prawa, jakieś słońca, jakieś galaktyki, które tak naprawdę, czy my tam dolecimy? No, raczej nie za naszego życia. No, stwierdziłam, że wolę się zająć życiem i właśnie tym, co nas dotyczy tu i teraz. I stwierdziłam, że będę biologiem. Moi wszyscy tam w rodzinie mieli teleskopy, ja miałam mikroskopy i też się bardzo dobrze czułam i stwierdziłam, że te moje to są lepsze, bo to, co obserwuję, to jest właśnie życie, to jest to, co jest naprawdę namacalne. Ale oczywiście przez to, że jestem skrzywiona przez tą astronomię, no to stwierdziłam, że sobie tak zacznę analizować, jaki wpływ mają gwiazdy na to nasze życie ziemskie. No i tak się zaczęła moja przygoda z biologią. Najpierw w Krakowie, później na Uniwersytecie w Sztokholmie, gdzie już zajmowałam się stricte układem wzrokowym, czyli jak my percepujemy światło, z zegarami biologicznymi, czyli czymś, co jest sterowane wręcz ruchem obrotowym Ziemi, naszymi fazami aktywności i snu. No i później oczywiście poszłam do Europejskiej Agencji Kosmicznej, gdzie też zajmowałam się tym wpływem gwiazd na układy żywe. I potem trzeba było mieć laboratorium. I tak się zaczęła przygoda z habitatami. A propos habitatów, ponieważ jesteś założycielką AATC, czyli Analog Astronaut No. Training Center. tak. Wiem, długa nazwa, nie każdy to lubi. Czy mogłabyś opowiedzieć nam nieco więcej, czym się właśnie zajmujecie, jak założyłaś w ogóle tą firmę? Jak najbardziej. Słuchajcie, to nie było tak, że ja jestem bizneswoman, tak? Absolutnie nie mam smykałki do pieniędzy, do biznesu, natomiast uwielbiam wydawać pieniądze, jak każda kobieta. I to nie małe pieniądze. Zamiast ubrań wolę sobie kupić mikroskop. Na przykład ostatnio sobie kupiłam mikroskop elektronowy i powiedziałam mojemu partnerowi, że nie chcę Diora, nie chcę perfum, ale chcę ten mikroskop elektronowy, czy mi nie kupi. No jak zobaczył cenę, to tak trochę stwierdził, że taniej by go 5 żon kosztowało niż ja jedna. Ale właśnie, tak to jest. I teraz kwestia AATC to też był jakby taka naturalna rzecz, bo pracując w Europejskiej Agencji Kosmicznej zauważyłam, że wszystko fajnie, ale tam ludzie nie robią tak naprawdę tych projektów, tylko je sprawdzają, zarządzają nimi, jakby wykonują decyzje, analizy. Siedzą przed laptopami przede wszystkim, a ja mówię, nie, ja chcę robić naprawdę coś kosmicznego, tak? Nie chcę siedzieć i nadzorować, tylko chcę coś faktycznie robić. No i tam, będąc w ESie, moim projektem było właśnie analiza rytmów okołodobowych w izolacji w takich bazach kosmicznych. No to mówię im, słuchajcie, no super, ale ja bym chciała to przetestować na prawdziwych ludziach w prawdziwym laboratorium. Okazało się, że ESA nie ma takiego laboratorium. Próbowałam szukać w szpitalach, w różnych miejscach, halach odizolowanych od słońca. Cena wyszła tak wysoka, że wyszło, że najtaniej
jest zbudować własny habitat z kontenerów i zrobiłam to naprawdę po kosztach. I stąd są habitaty, stąd musiałam założyć też spółkę i tak dalej. Ale to jest całkowity taki po prostu ta pasja za tym, żeby naprawdę zbadać to na ludziach i żeby naprawdę zobaczyć, czy można zbudować symulator światła słonecznego w przestrzeni izolowanej. No bez ludzi, bez takiego laboratorium tego się nie da zrobić. To od was zależy, jak bardzo się wczujecie, że jesteście na Księżycu. Tam jest, słuchajcie, 60 Hz, tam jest naprawdę takie sensorycznie, jest to bardzo dobrze odwzorowane, jeśli chodzi o to środowisko, że ono jest inne. Wchodzicie z całkiem nową załogą, trzeba się odnaleźć we wszystkich procedurach. No, powiem wam, jest to bardzo ciekawe dla młodych ludzi. I wiele młodych ludzi mi powiedziało, że to był jakby taki switch do pójścia totalnie w sektor kosmiczny. No i teraz oni są na stażach wszędzie. Tak, w takich habitatach, tak czytałam na AATC, prowadzicie misje kosmiczne, misje księżycowe, marsjańskie. Jak wygląda taki standardowy dzień uczestnika takiej misji? Tak mniej więcej. Musieliśmy zająć te nasze osoby, które poddawane są badaniom, prawda? Pobyt w izolacji przez tydzień, niejednokrotnie w totalnej ciemności, gdyby załoga nie miała co robić, po prostu byłby nudny. Więc myśmy musieli sprawić całą otoczkę, te procedury, szkolenie, przygotować międzynarodowy staż dla tych ludzi, żeby po pierwsze oni chcieli dać się zamknąć, tak? Po drugie, żeby mieli super przygodę, żeby się czegoś nauczyli i dlatego myśmy zbudowali cały ten program. Procedury, to wszystko, co proponujemy w naszych habitatach, oczywiście ma początek w prawdziwych misjach kosmicznych i w tym, co było mi dane zobaczyć pracując w Europejskiej Agencji Kosmicznej. Czyli tam wiedziałam, jak wyglądają załogowe misje, jak wygląda grafik misji dla astronautów na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. To wszystko dało się dowiedzieć. No i to zostało przeniesione w takie właśnie środowisko habitatowe, gdzie ci nasi wszyscy, głównie studenci, mogą zobaczyć, jak naprawdę wygląda praca astronauty, jak wygląda praca w stacji kosmicznej. To jest bardzo interesujące. A jakie były na przykład najciekawsze albo najbardziej zaskakujące wyniki badań, jakie inni astronauci w tym habitacie odkryli? Bardzo fajnie, że poruszyłaś temat badań naukowych, bo pamiętajmy o tym, że habitaty, że misje analogowe to nie są wakacje. To nie jest Big Brother. Większość osób myśli, że idę się zamknąć, tam mnie Centrum Kontroli Misji podgląda. Przede wszystkim my chcemy robić badania. I jak się przejrzy tak dogłębnie literaturę naukową, to się okaże, że tak naprawdę tych badań z habitatów wcale nie jest tak dużo. Kilkanaście publikacji z danej dziedziny. Psychologia, fizjologia, bo to są głównie te tematy, te dyscypliny nauk, które możemy studiować. Mnie w szczególności interesują systemy podtrzymywania życia, bioreaktory, produkcja żywności w izolacji. To wszystko to jest temat badań naukowych od takiego początku, czyli badań podstawowych, jakie rośliny, jak je genetycznie zmodyfikować, żeby one w izolacji w ogóle mogły funkcjonować, prawda? I po to tworzymy habitat na AGH, że chcemy się skupić na badaniach naukowych. Dotychczas te wszystkie misje analogowe, co są robione nie tylko w Polsce przeze mnie, przez AATC, przez Lunares Pile, przez inne habitaty na Hawajach i tak dalej, mogłabym wiele wypowiadać nazw, to wszystko mało jest naukowe. Przede wszystkim dlatego, że załoga, która tam wchodzi, to jest 6 osób, słuchajcie. No to ileż można badań i jak można tą statystykę wydobyć z 6 osób, tak? Dlatego my stwierdziliśmy, że dobra, my robimy krok do przodu, będziemy powtarzać te same wystandaryzowane misje wielokrotnie, tak ażeby uzyskać moc statystyczną. I wtedy możemy dopiero śmiać, mówić o nauce, a nie to, co, wiadomo, nikt nie napisze po tygodniu publikacji naukowej. Tak się manuskryptów nie robi. I stąd jest problem, bo to trzeba się poświęcić. My mamy
ten jakby przyjemność i ten zaszczyt, że organizujemy w tym momencie 98. misję. Za miesiąc będziemy mieć 100. misję. Jesteśmy uplasowani na 2. miejscu na świecie pod względem zrealizowanych misji. Będą jakieś Jestem urodziny wersowany. wtedy? Nie dość, że urodziny, mamy nadzieję na wreszcie bardzo wysoko punktowaną naukową publikację. Chcemy pokazać światu, że Polska potrafi z misji analogowych wydobyć konkretny poziom, ale totalnie nowy poziom. Nowej, prawdziwej nauki, a nie tylko case studies, bo to zazwyczaj to, co jest pokazywane obecnie, to jest case studies, to nie jest nauka. Tak, a ja mam takie pytanie w tych habitatach. Te warunki i też badania, technologie, jak blisko to jest do faktycznych misji kosmicznych na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej? Powiem tak. Nie jest tak blisko, jak ja bym sobie marzyła, bo nie mam budżetu. Jedyne, co mogę ludziom zaoferować, to te same procedury, te same testy, co mają astronauci, więc oni troszkę się uczą tego, co trzeba umieć, jeżeli chce się pracować w kosmosie. Mamy do zaoferowania dużo jeszcze takich dodatkowych szkoleń, które są niezbędne i które są w każdym grafiku przygotowania do lotu w kosmos, czyli wirówka przeciążeniowa, ale to już nie jest w habitacie, tak? Mamy współpracę z Wojskowym Instytutem Medycyny Lotniczej. Tutaj w Polsce, nie wiem czy wszyscy wiedzą, ale mamy najlepszą wirówkę przeciążeniową, symulującą start i lądowanie właśnie załogi kosmicznej. Start rakiety i lądowanie właśnie w takim lądowaniu balistycznym. Proszę Państwa, więc my to mamy w Warszawie na miejscu, tylko że kosztuje to dosyć dużo. Kolejnym szkoleniem, które organizujemy, mnóstwo szkoleń podwodnych, bowiem astronauci trenują swoje spacery kosmiczne w mikrograwitacji, gdzie pod wodą. 8 godzin dziennie bite ćwiczeń. No też w habitacie tego nie zrobimy. Ale jeździmy znowu pod Warszawę do Mszczonowa, do Deep Spotu i tam szkolimy. Potem bierzemy naszych ludzi na szkolenia już do morza, do akwenów takich naturalnych, gdzie jest dużo trudniej zorientować się w trójwymiarze. Wszystko po to, żeby rozwinąć trójwymiarową percepcję przestrzeni. Nie wszystkich stać na latanie samolotami, ale też wszystkim bardzo mocno radzę, bo po prostu nikt, kto jest płaskoziemcem, kto porusza się na GPS-a w 4 kierunki świata i tyle, i nie porusza się góra-dół, no to tak naprawdę my jesteśmy tak ograniczeni. I te osoby, które są płaskoziemcami, nie zrozumią tych osób, które są trójwymiarowcami. Ja się nazywam trójwymiarowcem, ponieważ uwielbiam poruszać się w trójwymiarze, w neutralnej pływalności, po prostu w 3D, jak w Minecraft. W Minecrafcie też mamy takie trójwymiarowość zachowaną i też można troszeczkę sobie ćwiczyć tą pamięć przestrzenną. Są aplikacje mobilne dostępne na telefon za darmo, gdzie można ćwiczyć pamięć przestrzenną. Polecam bardzo test szympansa. Wszyscy nasi astronauci w habitacie to testują. Ja się pytam, jesteście lepsi od małpy czy nie? Bo małpa potrafi słuchajcie, zapamiętać 8, 9 pozycji i numerków w kolejności. Czasami ludzie nie są w stanie nawet jednego numeru telefonu zapamiętać. Ile wy pamiętacie numerów telefonów? Tak, 5 do Naprawdę? najbliższych osób. Super. Ja też całkiem sporo, bo z rodziny chyba wszystkich numery telefonów. Ja często... O was podziwiam, bo ja 2. Ja pamiętam tylko 2 i podziwiam. 6 będzie. To bardzo dobrze, to bardzo dobrze. Każdy test na astronautę to jest ćwiczenie i sprawdzanie waszego jakby pamięci do liczb. Również pamięci przestrzennej można fajnie ćwiczyć zamykając oczy, pisząc sobie ciąg liczb. Zaczynając od tyłu do przodu, od przodu do tyłu, 2-cyfrowe, 3-cyfrowe liczby po przecinku, patrzeć, czy się utrzymuje linię, poziom, wszystko. Albo rysuje się ludziki z zamkniętymi oczami, patrzy się, jaką się ma tutaj sprawność, te wszystkie łuki nerwowe, połączenia synaptyczne, to wszystko jest sprawdzane. I to oferujemy naszym ludziom, tak.
A na ten moment, co ciebie najbardziej fascynuje w kosmosie oprócz habitatów? Jakbyś mogła doprecyzować, czy to jest biologia, czy już powoli odchodzisz w jakieś bardziej fizyczne tereny? Tak uznajmy. Sercem jestem biologiem i oczywiście uważam, że biologia to jest wypadkową i fizyki, i chemii, słuchajcie, i socjologii, wszystkiego. Więc fascynuje mnie biologia, najbardziej mnie fascynuje i chciałabym mieć w tym udział przeniesienie życia ziemskiego na inne ciała niebieskie. Chciałabym mieć w tym udział aktywny, czyli że te badania, które robimy tutaj na AGH, że te systemy podtrzymywania życia, te bioreaktory, te systemy akwaponiki, hydroponiki, że to wszystko kiedyś zostanie przeniesione na Księżyc, na Marsa, na różne księżyce lodowe i że tam w bazach kosmicznych będzie to życie przeniesione, utrzymane. Dla mnie to jest absolutnie, po prostu to jest absolutne marzenie. Jak sądzisz, ile lat jeszcze nam zostało, ile dekad nam zostało, żebyśmy w ogóle utworzyli jakąś stałą bazę? Na Marsie czy na Księżycu? Prędzej na Księżycu, ale... Zgadza się, bardzo, bardzo dobrze mówisz. Na Księżycu baza może powstać jeszcze w tym 10-leciu. Chińczycy się odgrażają, że w 2028 roku, słuchajcie, to jest za 4 lata. Wyobrażacie sobie? Ma powstać pierwszy dom na Księżycu. To będzie totalnie nowa era. Ludziom, filozofom się nie śniło, co się dzieje i my jesteśmy świadkami tego wszystkiego. Także uniwersech jak najbardziej na czasie. AGH, WTK jak najbardziej na czasie. Habitaty jak najbardziej na czasie. Kiedy, jak nie teraz, to wszystko zaczynać robić. Po prostu rusza machina, której się nie zatrzyma. Jeśli chodzi o Marsa, patrząc na działania Elona Muska i na to, co on mówi, jest to następna dekada, kiedy będziemy świadkami lądowania pierwszej załogi ludzkiej na Marsie. Tam wspomniałaś o pracy w Europejskiej Agencji Kosmicznej i jak współpraca właśnie z ESA wpłynęła na twoje projekty, na rozwijanie się? Każdemu studentowi i każdemu mojemu przyjacielowi i wszystkim, którzy chcą rozwijać sektor kosmiczny, życzę, żeby pracowali albo przynajmniej jeździli do ESTEC, do mojego ulubionego Centrum Technologii i Nauki ESY, czyli Europejskiej Agencji Kosmicznej, dlatego że tam ma się do czynienia z ludźmi, którzy zmieniają rzeczywistość, którzy robią rzeczy, zdawałoby się niemożliwe i oni są na wyciągnięcie ręki w kantynie. Można opowiadać o misji JUICE, można opowiadać o misji Rosetta. Rozmawia się z tymi ludźmi tak po prostu, jak ja rozmawiam z wami. Chodzi się razem na squasha, chodzi się razem z nimi na basen. Jest się częścią tej społeczności kosmicznej. Nauczyłam się tam niezwykłego poziomu, takiej interdyscyplinarności, rozumienia chemików, rozumienia inżynierów materiałowych, pomimo iż totalnie jest to tak skomplikowane, że człowiek po prostu nie ogarnia, ale uczy się człowiek takiego dialogu, jak zrozumieć osobę, która jest ekspertem w całkiem innej dziedzinie, jak rozmawiać, jak zadawać pytania. Bez takiego doświadczenia myślę, że ciężko jest odnaleźć się w sektorze kosmicznym. Druga to jest rzecz, to jest jakość. Tam jednak pracuje elita. Po prostu najlepsi ludzie z Europy są zebrani w jedno miejsce. 2600 ludzi codziennie jeździ na rowerach zwykle do pracy, bo to Holandia. I słuchajcie, z kim by się nie rozmawiało, to jest to rozmowa na tak wysokim poziomie, że mnie przez 2 miesiące pierwsze bolała głowa, bo ja chciałam mądrze, zadawać mądre pytania, mądrze odpowiadać i to było po prostu ponad mój procesor, tak? To było całkiem inny poziom. I przez to strasznie się rozwinęłam, jeśli chodzi o jakość, o zrozumienie tego wszystkiego. Każdemu życzę, żeby tam był choćby na chwilę. Bo to jest zmiana totalnie postrzegania wszystkiego w kosmosie. A jakbyś oceniła pozycję Polski na arenie międzynarodowej w kosmosie? Będziemy mieli z pierwszej ręki informacje. Znaczy, skończyłam pracę w Europejskiej Agencji Kosmicznej dosyć dawno, bo w 2017 roku. Potem założyłam firmę tutaj, bo chciałam coś fizycznie robić dla ESY, ale powiem wam, że
Polska jest doreprezentowana w pełni, jeśli chodzi o wszystkie pozycje, tam staże. Jest bardzo duże zainteresowanie Polaków pracą w ESA, pracą i w Centrum Astronautów, i w Centrum Kontroli Misji, i no wszędzie, we wszystkich centrach Europejskiej Agencji Kosmicznej mamy Polaków. Więc duma, duma, duma. Jeszcze raz duma. Do tego powiem, że my Polacy wcale nie odstajemy, jeśli chodzi o jakość. Wręcz jesteśmy bardzo poważani. Nasze umiejętności, nasze zdolności, talenty, też nasza decyzyjność, to, że my potrafimy przedsiębrać właśnie proaktywnie jakieś zadania realizować. Nie tak, że czekamy, aż szef nam każe, tylko my sami chcemy zrobić coś super dobrze, od razu wychodzimy z inicjatywą. I to są ci Polacy, którzy tam są. Po prostu nawet osoby z mojego koła Astrobio AGH są tam i prawdopodobnie za parę dni będą przeprowadzać pierwszą rozmowę w języku polskim między Ziemią a orbitą ziemską na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. I to będzie nasz student tutaj, Maciej Skorupski, który będzie w Centrum Kontroli Misji, w Kolonii, w Centrum Astronautów ESY. On będzie odpowiedzialny za kilka projektów, eksperymentów i będzie mówił ze Sławoszem co i jak. Jestem bardzo dumna, że studenci AGH będą mieli tę szansę, tę niezwykłą możliwość w historii naszego kraju przeprowadzić taką rozmowę. W języku polskim. W języku polskim. Tak. Ja mam jeszcze pytanie do habitatów, do pracy przy takich projektach. Jakie wyzwania jakieś biologiczne, psychologiczne może są najtrudniejsze do zasymulowania tutaj na Ziemi, jeżeli chodzi o misje kosmiczne? Może nie tyle najtrudniejsze, co komisja bioetyczna by tego nie zaakceptowała, powiem tak, bo wiadomo, są różne scenariusze, co może się zdarzyć, co może pójść nie tak, które wywołują stres. No wiadomo, kosmos to nie jest przyjazne środowisko, jest tam próżnia na zewnątrz. Na pewno z filmów dużo wiadomo, że raczej te scenariusze są zazwyczaj negatywne niż pozytywne. Nikt tam na przykład nie opisuje, słuchajcie, jaki to jest stan być w mikrograwitacji. Wiele astronautów i kosmonautów, z którymi miałam przyjemność rozmawiać, zapraszam gorąco na konferencję IAC, czyli International Astronautical Congress. Tam możecie bezpośrednio porozmawiać z ludźmi, którzy byli w kosmosie. Normalnie. I zadać im normalne pytanie. Czy to była taka scena jak, nie wiem, z grawitacji, że zawsze to było ojej, jakie straszne, mam stres i ten. Czy to było jednak coś innego? Słuchajcie, są osoby, które od początku, jak tylko rakieta wystartuje, do wylądowania, są w stanie euforii. To jest najbliższe słowo do tego, co może to wyrazić. Bo nie ma takich jeszcze słów w języku naszym ludzkim, uczuć, odczuć, emocji, jakie są w kosmosie. To dopiero się tworzy. Za mało nas tam było, żeby utworzyć nowy słownik, tak? Tych emocji, tych rzeczy. I z bólem muszę powiedzieć, że mało jest filmów, które mówią, że tam jest fajnie. Wszystko mówi, że to jest taki scenariusz, że ktoś tęskni za ziemią, za rodziną. Słuchajcie, nie. Naprawdę ci ludzie są specjalnie wyselekcjonowani przez psychologów, przez fizjologów, fizjoterapeutów. To są jednostki po prostu, które się tam czują jak ryba w wodzie. No ale mówimy o tych eksperymentach, które są wyzwaniem. Tak jak mówię, wszystkie eksperymenty, które dotyczą stresu, które dotyczą jakiejś symulacji awarii, no to są wyzwaniem właśnie pod względem prawnym. My jako firma nie musimy czasem mieć tych zgód etycznych. Jeżeli czegoś nie chcemy publikować, szkolimy wojska, szkolimy służby specjalne i tam sobie możemy pozwolić na troszkę więcej. Więc ich ciśniemy na maksa, dajemy im maski do hipoksji, symulujemy brak tlenu w bazie, tak? A muszą zrealizować zadanie na czas, inaczej no, mogą stracić przytomność, tak? Habitat jest bardzo mały, są bardzo ostre tam krawędzie, różne rzeczy. Jakby tak stracili przytomność, to mogą się uszkodzić. Więc są też takie scenariusze, ale tak jak mówię, to
no, jest jakby wyzwaniem, żeby zapewnić to bezpieczeństwo, to kontrolę. Również wyzwaniem jest symulacja mikrograwitacji. Oczywiście, tych rzeczy na Ziemi nie zasymulujemy. Mamy żyroskopy, mamy w habitatach takie wirówki obrotowe dla komandosów. W lotnictwie się to stosuje, w Dęblinie, w szkole, w akademii, to jest Lotnicza Akademia Wojskowa. Mamy te żyroskopy i też to się ćwiczy na tym. Błędnik. Można się przyzwyczaić do wszystkiego, słuchajcie. Naprawdę kosmos może być przyjemny, może być fantastyczny i to, co nam obecnie serwują reżyserowie, ja myślę, że to są wszyscy ludzie poza Tomem Cruise'em, który lata i który pokazuje, że to jest fajne. Zauważcie, że jak ktoś nie lata, jest reżyserem, który sobie siedzi gdzieś tam, to on nigdy nie pokaże jakby tej radości, tej euforii, tego piękna, tylko zawsze będzie dramaturgię podkreślał tego środowiska. Tak, a tam Cruise jak w Mavericku Tak? latał. Top to- Gun Tak, miał takie Widzicie, jest całkiem przeciążenia. inny film, całkiem inna to się patrzy. wizja Mhm. tego wszystkiego. Tak. Niestety musi być dramaturgia. No Żeby... ale to trochę zniechęca jednak, to trochę, oczywiście, do nas się zgłaszają ludzie pasjonaci kosmosu i mamy dwie kategorie pasjonatów. Jedni są tacy, którzy totalnie nie mają pojęcia o kosmosie, nic, tyle, że chcą robić kosmos, bo dla nich jest to coś pięknego, coś niezbadanego, coś nieodkrytego. No ale właśnie ta wiedza, ten poziom, tragedia, tak? No i są ludzie, którzy są bardzo dobrze przygotowani, którzy jak wchodzą na pokład habitatu, słuchajcie, to oni naprawdę wiedzą, po co są. Oni mają rewelacyjne wszystkie raporty, wszystkie procedury wykonane perfekcyjnie, no i oczywiście potem pracują w Europejskiej Agencji Kosmicznej czy gdzieś indziej. A sama chciałabyś lecieć w kosmos? Takie już łatwiejsze pytanie? Jak najbardziej tak i uwaga, powiem, że coraz to bardziej myślę, że jest to możliwe. Dlaczego? Dlatego, że doświadczam mikrograwitacji w tych wszystkich szkoleniach, doświadczam hipergrawitacji na wirówkach przeciążeniowych, latam, nurkuję. Słuchajcie, jak to się tak zaczyna trenować, to nie jest nic strasznego. Ja za niedługo mogę powiedzieć, że robię wszystko, co robią astronauci w czasie treningu. Jedyne co, no to nie lecę, tak? Bo to trochę kosztuje. Obecnie jest to 20 milionów na przykład, jest to bilet w kosmos na Dragonie. Nie stać mnie na to. 36 tysięcy dolarów to jest jedna doba na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Nie stać mnie. Ale, tak jak mówię, jeśli chodzi o szkolenia, o trening fizyczny, o trening kognitywny, to nie jest takie trudne, jak by się ludziom wydawało. Wystarczy siąść, tak naprawdę wziąć się za siebie, postarać się i nagle się to okazuje, że to naprawdę jest możliwe, to naprawdę jest zrobialne dla ludzi. I gorąco Was zachęcam. Nurkujcie, latajcie, choćby na szybowcach, coś fantastycznego, na paralotni, na balonach. To jest wszystko dostępne tutaj w Polsce. Ja zawsze powtarzam, my Polska mamy orła białego z 2 skrzydłami, takimi, słuchajcie, niepasywnymi, nie, że ktoś na kogoś czyha i poluje, tak, jak nie powiem jaki kraj, tylko my mamy te skrzydła, tak, my mamy skrzydła, my mamy latać. Proaktywne. Ja chciałam teraz troszeczkę zmienić temat, ponieważ w zeszłym tygodniu odbywała się konferencja, Space Research Conference, i na tej konferencji zbierała pani próbki do badań, do stworzenia mikrobiologicznej mapy Krakowa. Czy mogłabyś opowiedzieć troszeczkę o tym projekcie? Bardzo chętnie. To też ma związek z habitatami. Dlatego, że w habitatach, w izolacji mamy problem, słuchajcie, z bakteriami, z grzybami. Tam nie można otworzyć okna, nie można otworzyć drzwi. Człowiek i cała załoga, która żyje w takim środowisku, jest też nosicielami własnych bakterii, własnych grzybów i to wszystko krąży w powietrzu. Naszym celem tutaj, takim projektem, który realizujemy w ramach koła Astrobio AGH, to jest stworzenie czujnika do monitoringu
tej czystości powietrza mikrobiologicznej w przestrzeniach izolowanych, ale również w różnych środowiskach ekstremalnych. Na przykład lecimy teraz w Himalaje za 1,5 miesiąca, badamy regularnie stację polarną w Arktyce, badamy tereny arktyczne, jak ludzie wpływają na te środowisko mikrobiologiczne, można powiedzieć dziewicze naszej planety. No i żeby stworzyć taki czujnik, stwierdziliśmy, że musimy mieć więcej danych, bo czujnik ma działać na zasadzie obrazowania, metody obrazowania, czyli narasta nam kolonia, my robimy zdjęcie tej kolonii żadnym, słuchajcie, wyrafinowanym sprzętem, po prostu telefonem. I mamy w telefonie aplikację, która od razu nam dokonuje near real-time analysis. Dlaczego near real-time? Bo potrzebujemy zdjęć, co najmniej 3 zdjęć takiej kolonii, która rośnie i na tej podstawie będziemy mieć aplikację, która nam powie, co to rośnie, jak to rośnie, czyli czy szybko, czy wolno i czy to jest jakieś inwazyjne, czy nie. Czyli w sumie bardzo ważne informacje, tak? Tutaj rozdawaliśmy właśnie takie nasze testery, można powiedzieć, które będą karmiły sztuczną inteligencję. I tutaj pokazuję, nie wiem, czy będzie widać, że 4 media już pięknie zarosły od czasu konferencji. Mamy różne rodzaje mediów na bakterie, na grzyby, na patogeny i na te nasze mikrobiomy. Co więcej, będziemy robić analizę hiperspektralną. I tutaj, nie wiem, pokażę tak z bliska, że niektóre nam kolonie świecą nawet w ultrafiolecie. One są bardzo ciekawe, bo w różnych takich długościach spektrum światła one inaczej świecą i dzięki temu możemy stworzyć taki atlas, mapę charakterystyczną dla danego gatunku. Oczywiście musimy te wszystkie nasze mikroorganizmy, które nam narosną, przebadać metodami klasycznymi, ale już potem mamy referencję, że takie zdjęcie zrobione w takiej temperaturze, w takim czasie, to jest to i to. I na tej podstawie będziemy mogli stworzyć, łącznie ze sztuczną inteligencją, algorytmy, które będą nam rozpoznawały te kolonie. No i dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział, dziękujemy Wam w tym właściwie zbieraniu danych dla naszej sztucznej inteligencji, dla naszych algorytmów i dla przyszłego czujnika. Mamy nadzieję, że będzie on podstawowym wyposażeniem przyszłych baz habitatów tu na Ziemi i w kosmosie. Skoro jesteś astrobiolożką, to czy uważasz, że właśnie takie mikroorganizmy, grzyby, bakterie mogą być w jakiś dobry sposób bardziej pożyteczny, tak to nazwę, wykorzystane właśnie w misjach w kosmosie? Jak najbardziej. Weźmy nawet ludzki organizm. Więcej w nas jest komórek bakterii i grzybów niż komórek naszego ciała. Wyobrażacie sobie? Czyli my bez tych bakterii byśmy nie dali rady zjeść niczego. Niczego. Nie bylibyśmy w stanie dostosować się do środowiska ziemskiego. Byłoby to dla nas ponad siły. Gdyby nie te bakterie, gdyby nie te grzyby, po prostu byśmy nie żyli. I to jest pierwsza zasada. Druga zasada, bakterie i grzyby, w ogóle mikroorganizmy są małe i lekkie. Możemy je liofilizować, możemy wprowadzać je w stan anabiozy i nawet na zewnętrznym panelu, słuchajcie, stacji kosmicznej, one są w stanie przeżyć wiele miesięcy. Nic im się nie dzieje. Czyli możemy na przykład na Księżycu, jak mamy za dużo w jakimś bioreaktorze naprodukowanych bakterii, które nam na przykład produkują prąd, tak? Możemy je wystawić na zewnątrz i nic im się nie dzieje. Następnie możemy za pomocą tych mikroorganizmów przetwarzać różnego rodzaju materiały. Możemy tworzyć materiały kompozytowe. My to wszystko robimy. Mamy pewne bakterie octowe, które notabene żyją na naszej skórze, które tworzą biofilm, który się okazuje jest świetną ochroną, jest świetnym materiałem do ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym. Teraz robimy z tego, jest to celuloza bakteryjna, najczystsza forma tego polimeru na świecie. Bo nawet rośliny, żeby zrobić z drzewa papier, to my musimy taką chemię zastosować, tony litrów wody. Nie wyobrażam sobie takiej produkcji papieru w kosmosie. Ale celuloza bakteryjna
Ja mogę wziąć taką szalkę moich bakterii, wynieść ją właściwie po kosztach, albo jeszcze mniejszą, jeszcze je wysuszyć, jak drożdże piekarskie, co można w sklepie kupić. Słuchajcie, i sobie zrobić w bioreaktorze gdzieś w kosmosie, cały bioreaktor, one mi wyprodukują prawie że najczystszą formę celulozy bakteryjnej. I to jest fantastyczne, że możemy je łatwo transportować. Następna rzecz, możemy tworzyć sztuczne konsorcja, czyli możemy je tak mieszać, żeby uzyskać produkt, który chcemy. Sztucznym konsorcjum jest na przykład kombucha, znana w sklepach, pijemy ją, prawda? Są napoje, czyli może to służyć jako żywność, może to służyć jako bandaże do ochrony przed oparzeniami. Bardzo wiele rzeczy można robić z kombuczy. Ja robię kremy, toniki, szampony, po to, żeby wyrównywać na przykład właśnie pH skóry, mikrobiomy. Bardzo, bardzo duża jest możliwość wykorzystania tych naszych małych mikroorganizmów. Na koniec tej rozmowy, czy są jakieś rady, które mogłabyś dać młodym ludziom, którzy marzą o pracy właśnie w sektorze kosmicznym? Na pewno nie czekajcie, aż ktoś was weźmie za rękę, poda coś na talerzu, bo takie postawy nie są do końca kosmiczne. Jeżeli ktoś chce lecieć w kosmos, słuchajcie, nie ma autostrady w kosmos, prawda? Trzeba zbudować statek jakiś, zbudować rakietę i tam lecieć. I to robią ludzie. Nawet firma w Polsce buduje rakietę. I nie jest tak, że się patrzy, SpaceX, tam drogie bilety, nie stać mnie, tylko nie stać mnie, to sobie buduję rakietę sam. Nie bójcie się, młodzi ludzie, nie bójcie się dream big, po prostu marzyć bardzo poważnie i być proaktywnym. Ja myślę, że to jest klucz do wszystkiego. Z jakiś sobie cel wymyślić, ja chcę być w ESie na przykład, na stażu i robicie wszystko, żeby tam być. Dowiadujecie się, my tu jesteśmy dla waszej dyspozycji, powiemy wam wszystko, jak zrobić, żeby spełnić to wasze marzenie. Oczywiście na miarę naszych umiejętności. Proaktywna postawa i nie bać się marzyć. Jak to mówił John Lennon, we are the dreamers, but we are not the only one. To też jest dobrze. Praca zespołowa też jest ważna. Fajnie jest mieć staż zagraniczny, bo nie wpuszczą was do ESA bez międzynarodowości. No ale wy jesteście w Europejskim Uniwersytecie Kosmicznym, więc już to jest fajne. Następnie być proaktywnym, to co mówię, iść do Polsy, być w Radzie Studenckiej, doradczej prezesa. A mamy tam jedną osobę. Powiedzmy nas, nie może być więcej. Oczywiście, to nie jest łatwe, ale dowiecie się, jakie tam są wymagania. Chociaż jedna osoba tak, żeby tam była i mówiła, słuchajcie, jest taki staż, jest taka szkoła, jest to, aplikujcie, nie? To jest ważne, żeby się dowiadywać o takie rzeczy, bo obłożenie jest teraz, już wszyscy o tym wiedzą. Następna rzecz. Rexus Bexus, platforma OSIP, ESA OSIP. Można każdy wystartować. Jest to bezterminowy taki program do składania swoich pomysłów kosmicznych, eksperymentów w kosmosie. I to jest dostępne z internetu, się wpisuje ESA OSIP i może wam się uda. A już jak jesteście w takich projektach, to już was każdy chce. Każdy już was chce, jak coś takiego pomyślić. Ja byłam w zespole, który składał wniosek do ESA Akademii na eksperyment. Nie dostaliśmy go niestety, ale przeszliśmy do drugiego etapu rekrutacji. Także... Super. Niestety, słuchajcie, jest. Ja brałam udział w ocenie w komisjach Rexusa Bexusa, i były też drużyny polskie, była drużyna z AGH. Bartek Moczała teraz jest w Space Forestie, właśnie buduje rakiety, nie? Polskie. Natomiast on wtedy pokazywał się w STQ, tam się zajawił, on mówi, że nie, on musi robić kosmos, jak to zobaczył wszystko. Też nasze koła naukowe mają dużo osiągnięć. Ale rzeczywiście, to bez dwóch stań, Więc myślę tutaj... Fajnie by było aplikować o loty paraboliczne, żeby AGH wreszcie było w lotach parabolicznych. Loty paraboliczne to co? Loty paraboliczne to jest mikrograwitacja. A, to jest... Przeleci tym okej, dobra. Tak.
Ten projekt, który składaliśmy częściowo dotyczył lotów parabolicznych. Tak? Ja tam nie... Do tej ESA Akademii? Ja tam No. nie odpowiadałam za tą część projektu, bo ja jestem inżynierem materiałowym i zupełnie nie jestem w tych tematach właśnie biologicznych, bo to był głównie biologiczny projekt, ale właśnie od strony materiałowej byłam tam inżynierem w grupie. Pięknie. Również są fly your thesis, czyli na satelitę. Można też fly your thesis na ISS-a. Wszystko to jest dla studentów dostępne. Jest spin your thesis, czyli na takiej wirówce w ESTEC, byście jeździli do ESTEC, robili badania. No, luksus. I studenci o tym nie wiedzą, mówią, nie, gdzie jestem dopiero na 2. roku. Dlaczego nie ty? Jestem na 2. roku. No, No ja już trochę dalej. nie szkodzi. Słuchajcie, ja się przebranżowiłam, bo moja specjalizacja to jest neurobiologia. Ale przebranżowiłam się w 2 lata, jak mój mąż powiedział, bo ja chciałam koniecznie pracować za granicą. No to mąż mi powiedział, że słuchaj, albo ESA, albo NASA. Na żadne inne wyjazdy zagraniczne się nie zgadzam z rodziną. Ja mówię, jakie ESA, jakie NASA, gdzie ja, biolog? W ogóle do ESA, tam trzeba inżynierów, tam trzeba najlepsze mózgi, nie? Słuchajcie, 2 lata wystarczyło, żebym się przebranżowiła i dostała się do ESA. Taka byłam zmotywowana, bo nie mogłam wytrzymać w Polsce. No ale teraz właśnie stwierdziłam, że nie, budujemy polski sektor, tu jest tyle możliwości, tak mało jest firm sektora kosmicznego w Polsce, no i kto jak nie my, to my będziemy tworzyć to wszystko. A więc nawet teraz ta specjalizacja bardziej biologiczna na WTK właśnie. Ale ona tak naprawdę nie jest biologiczna, bo pamiętajcie, no my tworzymy jednak instrumenty, czujniki na odwodnienie, czujniki na ból głowy na przykład, te bioreaktory, to jest cały czas inżynieria. Inżynierii materiałowej mamy potąd, bo musimy robić materiały, które będą właśnie od protonów nas chroniły, które będą chroniły przed regolitem, który się wbija w płuca. 1000 rzeczy musimy wymyśleć, te skafandry nieszczęsne. No. Ja nie jestem inżynierem. A kim jesteś? Jestem informatykiem społecznym, Pięknie. ale to jest na Wydziale Humanistycznym, bo wrzucałem tam rzeczy i w sumie, Bardzo Ale- ciekawe. ale mamy dużo badań, w sensie metodologii, mamy designu, interfejsów, no i programowanie, więc zależy w co chce kto iść. Ale słuchajcie, ja tu widzę kilku kandydatów, że mogą tu pracować. Lub będą miejsca pracy. Buduje się 9 stacji kosmicznych teraz. Komercyjnych. I to będą fabryki materiałów różnych, których nie można wyprodukować w grawitacji. Także materiałówka, no, bardzo dobrze, bardzo Nie jest dobrze. przyszłość, nie jest przyszłość. Tylko to trzeba być laborantem, nie? No bo oni będą tam potrzebować kogoś do labu takiego. I jesteś w labie i musisz to wszystko zrobić. Nie będzie to wszystko zautomatyzowane, no bo musisz też kontrolować. Czyli ja na razie jestem w laboratorium i metale badam. Fantastycznie. Nie. No widzisz, no to Głównie może praca będziesz kiedyś laboratoryjna. miała pracę w kosmosie. I to będzie takie, gdzie pracujesz? A, na orbicie. Tylko 400 kilometrów stąd. Ale w sumie niektórzy mają dalej. No nie? 400 kilometrów. Co to jest 400 kilometrów? Siu, to jest To nic. już trochę pracy jest dalej, zdecydowanie. Dlatego jak oni mówią, że jest tęsknota za ziemią, sorry. Tam, jeżeli coś się dzieje, w 90 minut jesteś w szpitalu. Tam i na ziemi 90 minut, 1,5 godziny. To co to jest za ekstremum? Słuchajcie. Ale że naprawdę tak? Tak. Siu? Tak, Wow! naprawdę, tak siup. O man! I jeżeli coś się dzieje, 90 minut jesteś na to. To dziękujemy bardzo za tę rozmowę. Myślę, że wiele rzeczy się też dowiedziałyśmy same. Bardzo się To cieszę. był wywiad nie z tej ziemi. Zdecydowanie. Także Też bardzo dziękuję. dziękujemy również za oglądanie.